本日はニューヨーク州立大学ニューポルツ校のアマンダさんにお越しいただいて、ニューポルツ校の説明をしていただきます。アマンダさん、本日よろしくお願いいたします。Thank you, Amanda, for coming today. So please start your presentation. Thank you. Thank you so much for having me, and thank you everyone for watching. So again, my name is Amanda Stevens. I work for the State University of New York at New Paltz, which for short we say SUNY New Paltz. So just to tell you a little bit about this university first, we are a public university founded in 1828. So we have a long history of providing education to students on the East Coast of the United States. We are in a safe and beautiful area of New York. Many people think New York City, but we're actually not in a city. It's more suburb area, and it's beautiful with mountain views right from campus. Our small town was voted number 3 best small town in America, which is easy to see when you're able to come visit. And we're a traditional US college campus with housing on campus and everything you need walking distance. はい、ニューポルツですね。こちらは1828年に設立をされた公立の学校になります。ニューヨークシティからですね、約1時間半ぐらいの郊外のところにある町で治安のいい町となっています。あとは、以前にですね、アメリカの小さな町のベスト3にも選ばれたということで、とても暮らしやすい町でもあるということです。あとは、トラディショナルな、アメリカの学校ということで、学校内には寮なども設立されているので、学校内での生活も全く問題のない、学校になっています。Alright, thank you, Amanda. Sure. So just some of our rankings, so you're aware too. We are number 6 for best public universities in the north of the United States. So this is through U.S. News and World Report for 2022. We're also number 3 best SUNY school, and there are 64 different SUNY schools in New York State. We are also ranked as a best business school through our Masters of Business Administration program, a best fine arts program for our Masters of Fine Art and our fine and performing arts at the undergrad level as well, and also ranked as a most innovative school. はい。まずですね、アメリカの、北部の学校で、ニューポルツ6番目に、ベストの学校ということで2022年に選ばれております。そしてですね、スーニーの中ですね、ニューヨーク州立大学の中では3番目に、こちらはベストな学校に選ばれていて、特にですね、MBA ですねのコースと、あとはファインアートのですね、マスターのコースが特に、こちらベストなもの、学科というふうになっていて、もちろん、こちらですね、ニューヨークにも近いので、ファインアートの方はですね、かなりこちらはニューポルツ有名な、学科となっております。Thank you, Amanda. So I mentioned our location, how, New York City is often thought about. It's a big city, but you can see New York is a very big state. Everything in orange here is part of New York. You can see New Paltz highlighted in the lower part of New York. We're about an hour and a half north of Manhattan. So we really are the best of both worlds for students. You can live in a small town that's safe and beautiful, a great place to study, but then you can take a bus from Main Street in town directly into the Big Apple, New York City, and enjoy plays and shopping and the culture. Many students have internships in the city as well. So it's a great location near a lot of wonderful things to do, both in the suburb area as well as in the big city. はい、ニューポルツですね。先ほどもちょっとお伝えしたように、ニューヨーク州の中にある学校なんですが、皆さん多分有名な思われているニューヨークってイメージするものがマンハッタンの都市だと思うんですけれども、マンハッタンですね、ニューヨークシティって呼ばれるところからだいたいですね、車で1時間半北部の町に行ったところになってくるので、郊外の町になってきます。マンハッタンにもですね、先ほどアマンダさんも言われてた通り、学校からメインストリートからですね、バスが出ているので、バス1本で1時間半ほどで行くことができます。なので皆さんですね、平日は学校で一生懸命お勉強をして、週末などにはそのバスに乗って、例えばですね、インターンシップに出かけたりとか、あとは、週末なので普通に観光に出かけたりとかっていうされる方が学生さんが多いそうです。はい、Thank you, Amanda. Some of the programs that we offer at New Paltz, we have over 100 undergraduate programs for bachelor's degrees.
We also have over 50 graduate programs for master's degrees. We have our own intensive English program that's right on campus for those who just want to study English or for those who are conditionally admitted to a degree program. And this is through our Pathway program to help you prepare your English studies. We also have a special semester business internship program called the Institute for International Business, where students study for 2 months on campus and do an internship for 2 months in Manhattan, New York City. はい、ニューポルツですね、なんとですね、大学の専攻が100以上あります。そしてですね、大学院の専攻は50以上あります。そしてですね、大学の方にはですね、付属の語学学校もついているので、大学に行く英語力がない方とか、あとは、大学院にそのまま行く英語力がない方はですね、こちらのまず付属の語学学校から始めていただいて、学校指定の英語力をパスすれば、大学もしくは大学院の方に進学ができるというプログラムになっています。あとはですね、セメスタービジネスインターンシッププログラムというものもございますので、こちらも、とても人気のプログラムになっています。Thank you, Amanda. I'm going to highlight some of our major programs that we offer. So for business, we offer both at the undergrad level and our master's in business administration. Those marked in dark blue are for the graduate level only. So mainly MBA for grad, but at the undergraduate level, we have a lot of different choices. So you could take business analytics, which is a STEM program at the undergrad level. We have management, marketing, finance, accounting, international business. We even offer a 4+1 option. So you could start your undergraduate business degree and then add on your business administration master's degree and finish in 5 years instead of the normal 6 years. And that can help you to save time and money and earn both degrees at New Paltz. And our MBA program is AACSB accredited, which puts us in top 5% in the world for MBA programs. はい、こちらですね、スライドに出ているのがニューポルツの、ビジネスと MBA プログラムになっているんですけれども、上からですね、ビジネスアナリシス、こちらは、STEM の方の学科になるそうです。そして、マネージメントとかマーケティングとか、あとはファイナンス、アカウンティングというふうになっていますけれども、ニューポルツですね、ちょっと有名な 4+1MBA というのがありまして、4年制大学のうちにもう MBA のですね、クラスを取り始めることができます。なので合計でですね MBA だと普通はですね、4年生の学校に行ってから、2年の MBA というのが、普通の6年ですね、合計6年で終えるところが普通なんですけれども、こちらの、4+1MBA というのは、学校の先ほどもお伝えしたようにもう大学の、うちからですね MBA を始めるので、合計なんとですね5年で、終わることができます。なので、1年ですね、滞在費とか、あとは、もちろん授業料もセーブすることができるので、こちらもとても、人気の、コースになっています。Thank you, Amanda. We also offer a lot of science and engineering courses, both at the undergrad and grad level. So for computer science, computer engineering, and electrical engineering, we offer at both levels, undergrad and grad. The others would be undergrad only. So we have programs in mechanical engineering, we have physics and astronomy, and our own astronomy observation tower as well. We offer biology and biochemistry for pre-med majors, environmental geochemical science, which is very specific, and then mathematics and a lot of other options too. These are just some of the top programs our international students choose. はい、こちらですね、サイエンスとエンジニアリングのクラスですけれども、上の青くなっている3つはですね、こちらは、大学の、コースでも、受講することができますし、大学院のコースでも受講することができます。あとは白くなっている、学科はですね、こちらは、大学の学部のみの、コースの提供になっていますけれども、こちら以外にもですね、サイエンスとエンジニアリングのコースはありますけれども、こちらに挙げてある学科ですね、は特にニューポルツで人気の学科になっています。Okay, Amanda, thank you. So also for liberal arts programs, we offer
really specialized program in communication disorders, both at the undergraduate and graduate level. Literature is also at both levels, as well as psychology or psychological sciences. A number of other liberal arts programs that we offer would be communications, journalism, anthropology. We have a great digital media production program, which involves our 3D printing lab that is a STEM eligible program. We also have things like economics, geography, history, international relations, political science. The last two are really great options for students because of our location. There are some opportunities to go to the United Nations in New York City through some of the courses in those programs. So again, lots of things to choose from if you're interested in liberal arts. はい、こちらはですね、リベラルアーツのクラスになっています。アンソロポロジーや、コミュニケーションだったり、ジャーナリズムという、学科がありますけれども、特にですね、デジタルメディアプロダクションの方はですね、3D プリンティングを学ぶような最新のですね、学科となっているので、こちら今後とても、注目される学科かなと思います。あとはもちろんエコノミックスとか、ヒストリーというようなクラスもあります。あとはですね、こちらニューポルツ、先ほどもお伝えした通り、国連のあるですね、マンハッタンまで車でだいたい1時間半ぐらいになっているので、国連が、主催するようなイベントとかですね、そういうものにもとっても行きやすいですよっていうようなこともアマンダさん教えてくださいました。Thank you, Amanda. We have a lot of fine and performing arts programs too. So at the graduate and undergrad level, we have, again, top rated and top ranked ceramics, graphic design, photography, a metal program, which deals usually with jewelry or sculpture. That's top 5 in the United States. We have a music therapy program at the master's level, which is also top 5 in the United States. Painting, printmaking, sculpture. And then just at the undergrad level as well, we have a visual arts program, art history, and theater too, their own theaters on campus. So really a lot of different opportunity if you are a more creative type of student, or even if you want to add one of these as a minor attached to your major, just to add those other skill sets. はい、ニューポルツですね。やはり、美術の街、あとはアートの街、あとはパフォーミングアーツがやっぱりニューヨークの方はですね、特にやはり業界としてもすごく活発なので、マンハッタンからも結構近い、ニューポルツはですね、ファインアートとかやっぱりパフォーマンスアートっていうのもとても、強い学科を持っています。特にですね、そちらにもあるようにアート、ビジュアルアートですとか、セラミックとかグラフィックデザイン、あとはフォトグラフィー、写真ですね、とか、そちらの、ものは白以外のものはですね、こちら4年生の大学と、あとは、大学院の方も、こちらは提供をされています。特にですね、メタルとミュージックというところでは、アメリカで、5番ですね、トップ5ということなので、5位の学科になっています。メタルっていうのはですね、こちら先ほどもアマンダさんもおっしゃってたように、ジュエリーデザインとかというようなものになってくるので、かなりこちらですね、ユニークでありますけれども、アメリカの中でも、有数の学科となっています。またミュージックの方はですね、ミュージックセラピーというのもかなり、ニューポルツは強いということですので、こちらですね、ファインアートとか、あとはパフォーミングアートですね、もうとても強い学科になっているので、そのような、専攻にご興味のある方には、とてもこちらのニューポルツはおすすめの学校になっています。Thank you, Amanda. Sure. Aside from our awesome academic programs, we offer a lot of other resources for students outside of the classroom. One of them is our Career Resource Center. For students, after you finish your degree, the goal is to get a job, one that you like, one that pays well, and we do everything we can to try to help students find those opportunities. Our Career Resource Center offers job fairs on campus and off campus every semester. The one on campus brings in over 50 employers to campus for you to network with and meet. We have career counselors, both online and in person. We have a mentor program where you can be connected with New Paltz alumni who are in fields of interest to you. Plenty of job boards to look for opportunities online. We have some really special events, one being Google Day, where Google comes to campus and talks to students about opportunities they provide.
lots of workshops to help you improve your resume, your application, and then your interview skills as well. So most of our students who are looking for things like optional practical training, if they're in STEM or business, most of them find those opportunities when they graduate through the help of our Career Resource Center. はい。ニューポルツですね、もちろん、大学の授業とか大学院の授業にも、もちろん、力を入れていてすごくいい学校なんですけれども、それ以外にもですね、授業以外のところにもやはり留学された方がですね、OPT とかあとは今後のキャリアのためにもつなげるためにもですね、それ以外のやっぱりキャリアリソースっていうところもとてもしっかりされています。例えばですね、ジョブフェアがあったりとか、こちらオンキャンパスであったりとか、オフキャンパスどちらもジョブフェアをやっているそうですね。あとはもちろん、キャリア、カウンセラーの方がいらっしゃるので、自分のキャリアに関してのご相談とかも、カウンセラーの方にいただけますし、あとはですね、こちらすごく面白いなと思ったのが、ニューポルツのですね、卒業生の方とつながることができるメンター、コネクションプログラムというのがあるそうです。なので、先生とかカウンセリングの方、カウンセラーの方ではないんですけれども、卒業生ということでよりですね、ご自身のこの専攻に近かったりとか、あとはキャリアに近いような方と、コネクションが持てる可能性があるということですね。あとはですね、Sorry. No worries. はい、あとはですね、Google デーということで、Google の方がですね、キャンパスに来てくれて、お話をしてくれる、日があったりとか、あとはもちろんですね、レズメの書き方とかも、教えてくれる、こちら機会があるそうなので、OPT を、される方とかっていうのは留学生の方もこちらの、リソース、キャリアリソースっていうのを使われるそうです。あとは、先ほども、ちょっとありましたけれども、付け加えると、あとはインタビューのですね、スキルの向上であったりとか、あとは練習とかもできるようになっているそうです。Alright, thank you, Amanda. So speaking of those internships and OPT opportunities, a lot of our students take summer internships or semester-long internships through curricular practical training, or CPT for short. And again, those OPT opportunities are available for international students in STEM or business and other programs as well. Those are our most common ones. If you're a STEM program, then you could do up to 3 years of OPT, a little bit longer with that extension. Below in this slide are just a few of the different companies where our students have gone on to work when they graduate. IBM is a big one for computer science, electrical engineering students. Their headquarters are located 20 minutes from our campus. And they bring in a lot of other tech companies to the area too for students to find those opportunities. We've also had students go off to work for places like Google or Facebook or Microsoft. And then, of course, depending on the major, a lot of non-tech companies as well. And then for students who are interested in learning more, we can connect you with our alumni too, so you can find out what they're doing now. はい、こちらですね、インターンシップと OPT プログラムっていうのももちろん、ニューポルツではこちらは、申請をすることができます。インターンシップもですね、夏の間やったりとか、あとはセメスター中のインターンシップは CPT というのを取ってやったりとか、あとは卒業後の OPT ですね、というのも、申請してできるようになってきます。こちらは STEM の、専攻の方だと、3年までは、OPT をすることができます。あとはですね、そちらのスライドに書いてある、企業さんですけれども、これまで、ニューポルツを卒業した方が、就職をされたところ、もしくは OPT をされている、企業になるそうですけれども、なんとですね、IBM のですね、ヘッドクォーターは、ニューポルツからだいたい20分ぐらいのところにあるそうなので、とても近いですね。で、あとはGoogle とか Microsoft とか Facebook でも、働かれている卒業生の方もいらっしゃるそうです。Thank you, Amanda. Sure. Aside from your academics and getting jobs, you're also wanting to study in another country for the experience, to learn about the culture, to meet friends, and to have fun. And so New Paltz, like most universities, tries to give you every opportunity possible to get involved and to enjoy your time there. So we offer usually trips to places like New York City, which is an hour and a half away, Boston, which is 3 hours away by car, and Washington, D.C., for students to really see these other historic cities that are not far from New Paltz campus. We have a lot of athletic classes and clubs, student-led organizations,
sports teams like our soccer team or volleyball. We also have cultural events on campus where international students can showcase their country and culture with everyone else so they can learn more too. We have, as I mentioned before, our own musical and theater we have also our own musical and theater stages on campus where students can go and watch performances. There's a lot of volunteer and social awareness activities to get involved in. US students like to get involved with volunteer work to give back to the community, and it's a great thing to add to your resume as well. And New Paltz is in the perfect location for anyone who likes outdoor activities. We have lots of hiking opportunities, mountain climbing, kayaking, a lot of fun things that you can do to enjoy the great outdoors in our beautiful landscape. We also have shopping, which a lot of people love to do too, whether it's in New York City or in Woodbury Commons, which is a very famous shopping outlet that's pretty close to our campus, closer than New York City. And there are also many historical sites. Walking distance to our campus is the oldest street in America, and then former presidents' houses are close to our campus too. So really, there's endless number of things that you can do. はい。ニューポルツですね、もちろんお勉強のところとか、あとはキャリアに関してのサポートもしっかりしているんですけれども、やはり留学生の方ですね、それ以外にも学校生活というところで、こちらも充実をしています。やはりですね、ニューポルツの、アマンダさんもおっしゃってましたけれども、勉強とか、あとは就職のところだけ力入れるんじゃなくて、やっぱり学校生活も楽しんでいただきたいということで、そちらにもあるように、車で1時間半の、ニューヨークシティへの、トリップであったりとか、あとは車で3時間のボストンへも行く、フィールドトリップとか、あとは、ワシントン DC にもそんなに、遠くないということで、近郊の大きな町への小旅行みたいなのも、企画されているということです。あとはですね、その他にも、スポーツのクラブであったりとか、あとは文化系の、クラブであったりとかっていうのもすごく充実をしています。あとはもちろんボランティアですねの、もう活発なようで、ボランティアとかっていうのはもちろん今後のレズメにかけるようなことになってくるので、アマンダさんも積極的に、参加してくださいというようなことですね。あとはですね、やはりニューポルツならではというところで、ミュージカルと、シアター、ミュージカル、のシアターが、こちらは学校にもあるそうなので、そちらへの、鑑賞したりとか、あとはイベントの参加というところも可能になってきます。あとはですね、学校近郊にですね、かなり歴史的にも有名な、例えば、アメリカで一番古い、ストリートであったりとかっていうような、ヒストリカルサイトというような歴史的に有名な場所というのも学校から、かなり近くにあるようです。そしてですね、ニューポルツ先ほどからも、お伝えをしておりますけれども、ニューヨークにはなりますが郊外の街になってくるので、例えばハイキングとかカヤッキングとかっていうのも、エリア、そちらのニューポルツのエリアで楽しむことができるそうです。Thank you, Amanda. So I mentioned some of the student organizations that we have on campus, and these are just a few that you can choose from. There's probably over 100 different clubs to choose, and this is a great way to meet other students and get involved at the same time. One of the biggest ones is the International Student Union, where they hold those cultural events that I mentioned. And they have them not just big events for all of campus, but weekly events highlighting different countries and cultures. We also have a fantastic Women in Science and Engineering Club called WISE for short, that really just is a way to build women up who are in the STEM field. So no matter what you're interested in, there's a club for that. We have fun ones like those interested in video gaming. For people who like Harry Potter, there's a fun Quidditch club, just a lot of different options to choose from to meet other students. はい、先ほどですね、ちょっとお知らせした、クラブも、あるということだったんですけれども、こちらにですね、詳しいですね、主なクラブとなっています。一番上にですね、留学生クラブというのがありますけれども、こちらはイベントも開催して行っているそうです。あとはですね、このクラブ、一部を取り上げて、ここにあるのは、一部にはなってくるんですけれども、本当は100以上あるそうなので、ご自身の興味のあることとか、あとは、趣味とかに合わせ
せたものに、どんどんこう参加していって、現地の学生もしくは留学生の方と輪を広げていただければと思います。ちょっと面白いなと思ったのは、ハリー・ポッターのクイディッチクラブもあるそうです。このようにですね、皆さんこうご自身の好きなこととか、あとは興味のあることを通して、一番お友達を作るのがとても簡単ですし、学校生活もとても、良いものになるかと思います。Thank you, Amanda. Sure. One thing that we always recommend for applicants to do is to talk to our current and former students, get their advice and their perspective on what it's like to study at SUNY New Paltz. We have a special website here, newpaltz.edu/international/chat, where you can do just that. You can see a lot of our international student ambassadors, their profiles, what they're studying, where they're from, and you can chat with them through our website to ask them questions about student life. They also have a lot of blogs that they've written about their experiences that you can read as well. はい、こちらすごく面白いプログラムだなと思うんですけれども、現在ですね、ニューポルツに通われている学生と、あとはですね、ニューポルツにちょっと興味あるけど、行こうかどうしようか迷っている、まだ学生じゃない方とつなげる、チャットがあるそうでですね、こちらはですね、例えば留学生の方とかも、登録をされているそうで、そのニューポルツに通われている留学生とか、あとはアメリカの現地学生からですね、いろいろニューポルツのことを聞く機会がこのチャットであるそうです。Thank you, Amanda. Sure. And once you're ready to apply, it can be kind of overwhelming. There's a lot of things to do, a lot of documents to submit. Requirements can be different for each university. So we always encourage students to talk to someone who can help you, whether it be an admission advisor at SUNY New Paltz or our wonderful partners at SkyS to help walk you through this process of applying. Okay. はい。こちらですね、アプリケーションのプロセスはですね、やっぱり学校によってアメリカは全然違ってきます。なので、ちょっとここからはですね、アプリケーションの方法ですね、願書の出し方、あとは、リクワイアメント、ニューポルツに入学するためにはどのようなことが必要かっていうのを説明させていただきます。Okay, Amanda, thank you. For undergraduate application, this is a list of some of the requirements. So we have an online application portal on the Common App, as well as the SUNY app website, and our own partner-related website, which SkyS could help you apply through. Through the partner website, there's no application fee for the undergrad level. So this is one benefit of, again, applying through SkyS. We would look for an official high school transcript as to show your high school grades all the way through 12th year. We look for one personal statement essay, which would be a part of your application portal, one letter of recommendation, preferably from a teacher from high school, and then some type of English proficiency exam. So we accept many different kinds. TOEFL, that would be a minimum score of 80. If you choose IELTS, minimum score of 6.5. Or we are currently accepting the Duolingo English test, which would be a 105 with the interview portion reviewed by our coordinator. And then, of course, a copy of your passport. And these things would be due depending on when you want to start your program. We offer both spring and fall intakes. So if you would like to start in January for spring, the deadline is December 1st. And then if you'd like to start for fall, which would be August start for us, would be May 1st. And it is rolling admissions, which means once all of your documents are submitted and sent, usually within 3 days, you'll have an admission decision. はい、ニューポルツのですね、こちらは4年生の方の大学の方のアプリケーションですね、はそちらに書いてある通りなんですけれども、ここで必要になってくるのはやはり英語力ですね。英語力でTOEFL と IELTS、今はですね、デュオリンゴの方も受け付けているということで、こちらの英語力はまず必要になってきます。あとですね、私たちスカイアスの方からお申し込みいただくと、$50のこちらのアプリケーションフィーは、こちら免除してくださいますので、ぜひですね、こちらは、ご活用いただければと思います。あとはですね、デッドラインといって、締め切りですね、願書の締め切りなんですけれども、秋学期は、8月から始まりますので、8月から始まる秋学期の場合は5月の1日が締め切りになっていまして、1月から始まる春学期ですね、こちらは12月の1日が締め切りになっております。Okay, Amanda, I have one question. Does your school require the GPA?
Great question. So our admission advisor looks at every part of a student's application. We call that a holistic review. But on average, most students admitted would have a 3.2 GPA out of 4.0. Alright, thank you. はい、今ですね、ちょっと、GPA に関して質問をさせていただいたんですけれども、ニューポルツのアドミッションの方はですね、全部の全体的なところを見るということなんですけれども、大体ですね、平均的には、GPA4 段階中3ほどあれば、こちらは、願書を受け付けていただけるということです。Thank you, Amanda. Sure. At the graduate level, there are a number of different documents to submit, and some of the requirements will vary depending on the graduate program. Whereas at the undergraduate level, it's the same for every program. But all graduate programs will require our online application portal where you submit your general information. There is a $60 application fee, and then we look for your official college transcript. And the minimum GPA or average GPA will vary depending on the program, but usually is somewhere between 3.0 or 3.2 GPA on the 4.0 scale. There's also a personal statement essay part of the graduate application, and then they look for 3 letters of recommendation at the graduate level, preferably from faculty or teachers during your college degree. And then GRE exam scores may or may not be required. And I'll go over in the next slide some of them that do not require them. But MBA, for example, would require either the GRE or the GMAT. For the GRE, it would be an overall score of 300, or if you choose GMAT, 450. And then also a copy of passport. The deadlines are very similar to apply for undergrad. So May 15th for August start for fall, or November 15th for January start in spring. And it's also rolling admissions for most of our programs. Some of the art programs will have maybe an earlier deadline because you have to submit a portfolio, and that will be indicated on the application. But for most other programs, you would get your decision within 1 to 2 weeks of submitting your documents. はい、こちらですね、大学院の、こちらはリクワイアメントになっていますけれども、ほとんどですね、こちらはちょっと学部によって変わってくることが多いそうですけれども、そちらに記載しているものが、主なものになってきます。あとですね、こちらは、デッドラインですね、締め切りの方が先ほどの、アンダーグラッド4年生の方の締め切りとほとんど同じになってきますけれども、秋学期の入学の場合ですね、は5月15日が締め切りで、春学期の方は、11月15日が締め切りということです。ただですね、学科によっては、こちらのアプリケーションよりもやはり早く締め切る学科もあるということで、こちら本当学部によってちょっと締め切りとか、あとはリクワイアメントがちょっと若干変わってきます。Thank you, Amanda. Sure. One thing I forgot to mention for this is the English proficiency test scores. Okay. This will also vary depending on the program. Okay. So for STEM programs like computer science or electrical engineering, it's a lower requirement. So TOEFL, for example, would be 74, Okay. Or Duolingo 100. For things like MBA, it would be the same as undergrad, 80 TOEFL, 6.5 IELTS, 105 Duolingo. And then for courses that would be in a Master's of Literature or teaching English as a second language, it would be higher. So it would be, I believe, 90 TOEFL, 7 IELTS, and 110 Duolingo. So it definitely at the graduate level, requirements are different for each program. So we encourage students to look carefully at their application. Okay. はい、アマンダさんですね、ちょっと付け加えていただきましたけれども、先ほどもお伝えした通り、やはり大学院になってくるので、学部によってちょっとやはりリクワイアメントが変わってきます。リクワイアメントが変わってくる、何が変わってくるかっていうと、英語力のところもですね、学科によって求められる点数が変わってきます。なので、行きたい学科とかご興味のある学科があれば、ぜひですね、お問い合わせいただいて、まずはご確認くださいとのことです。Alright, thank you, Amanda. So in terms of exams, some things I want to highlight. At the undergraduate level, we do not require SAT or ACT for admission. So that's why it wasn't on our list of requirements. The SUNY New Paltz does not look at that for admission purposes, nor for scholarship purposes. So it's just not a test you need to submit for us.
At the graduate level, computer science and electrical engineering do not require the GRE, as well as some of our art programs too. And so again, one less test you have to take. And I did mention the Duolingo English test. This is something we're newly offering this past year as an easier and more affordable option to show your English proficiency. Okay. はい、こちらですね、テストに関してですけれども、4年生大学の学科に入る場合は SAT もですね、ACT も、こちらは必要ありません。あとはですね、大学院に関しても、学科によっては、GRE が必要なかったりとか、っていう学科もありますね。なのでこちらも、学科によって全く変わってくるので、ご興味のある方は、まずはご確認いただければと思います。あとはですね、去年からデュオリンゴテストっていうのがですね、かなり、こちらは普及をしましたので、ニューポルツもですね、同じくデュオリンゴテストっていうのは受け入れている学校になってきます。Alright, thank you, Amanda. Related to your English proficiency tests, if you don't have the minimum requirement, that doesn't mean you won't be admitted. We do offer something called conditional admission. So if you meet our academic requirements, but not our English requirements, you can be conditionally admitted and start in our English language pathway program. はい、こちらですね、先ほどもちょっとお伝えしたと思うんですけれども、リクワイアメントでですね、英語だけが、こちらは、満たされていない方に関しては、ニューポルツですね、付属の語学学校がありますので、そちらから語学学校から始めることができます。なので、語学学校から始めて、学部もしくは大学院に行かれたい方の場合は、条件付き入学をまずはしていただくようになりますので、ここからはですね、その条件付き入学に関してちょっと説明をさせていただきます。Okay, Amanda. In our English language program, we call it the Haggerty English language program. We offer semester-long programs that are 16 weeks long, the same semesters as our undergrad and grad programs, or a 5-week summer session, which is shorter and more intensive. And these courses are designed to prepare students for American academic courses. It helps you also, aside from the English skills, learn about campus resources, tackle culture shock, and also start making friends before you begin your degree studies. はい、こちらですね、ニューポルツの付属語学学校ですけれども、ハガティ、イングリッシュランゲージプログラムという、正式な名称がありますけれども、まずですね、セメスターなので学校の、こちらは、カレンダーと同じ16週間の、で一つの1学期ということになっていますね。こちらは16週間の、1セメスターになっているので、春と秋の開校になってきて、夏の学期はですね、5週間だけの開校になっています。もちろん、アメリカのですね、こちら授業を受ける前に、そちらの準備として行かれる方もいらっしゃいますし、先ほどもお伝えしたように、英語だけ学びたい方ももちろん来られる方もいらっしゃいますし、ここのハガティから始めてですね、お友達を作りながら、大学院とか、大学の方に進学を、目指すという方も多くいらっしゃるそうです。Thank you, Amanda. In terms of the classes in the English language program, we offer reading and writing, listening and speaking, grammar, as well as some special topics like TOEFL preparation, pronunciation, American culture, and more. These students in the program, you have full access to our university computer labs and all resources on campus, just like a regular degree-seeking student. And we also provide advising, mentoring programs, and workshops to really help you to be successful and matriculate or start your program. はい、こちらですね、ハガティの、授業のですね、概要になっていますけれども、付属の語学学校なので、もちろんですね、総合的な英語力というところで、リーディング、ライティング、リスニング、スピーキング、グラマーというところも、もちろんフォーカスして、集中して勉強をしていくんですけれども、その他にもですね、スペシャルトピックということで、TOEFLの準備だったりとか、あと発音の練習だったりとかっていうものも、見ていくようなトピックもあるようです。あとはですね、付属の語学学校に通われていますけれども、学校の施設にはですね、同じ学部生と同じように使うことができるので、付属の語学学校にはなりますが、生活のセッティングっていうのはもうニューポルツの方で修学をしてお勉強しているっていうセッティングになってきます。
あとはですね、その他アドバイジング、あとはアドバイスの方だったりとか、先ほどもお伝えしたようにメンターの方とのコネクションもできるということですね。Thank you, Amanda. In the program, we have 4 different levels that students can place into. Level 1 being beginner, level 2 intermediate, level 3 advanced, and level 4 academic pathway. And we recommend, though not required, we recommend students to submit some type of English test so that we can pre-place you into the program. So if you have any of these ranges of scores that are listed on the slide here, then you can be pretty certain you'll start in our level 4 pathway program. And as long as you're doing well in the courses, it will only take you 1 semester to complete and fully matriculate. And during the pathway level, you can actually earn credits towards your degree program as well. So for example, TOEFL between 61 and 79, that would be in our level 4 program. はい、こちらですね、ハガティの、英語語学学、ニューポルツの、付属語学学校ハガティですけれども、こちらはですね、4段階のレベルになっているそうです。で、もちろん、プレイスメントテストがあるんですけれども、その前にですね、何かしらの英語スコアを提出していただいた方が、今後の、ご自身のどれぐらいで卒業できるかとか、どれぐらいでどのレベルに、達するかということが、スケジュールが立てやすくなってくるので、まずはですね、このようなテストできれば、入学前に出してくださいということなので、そちらによって、大体のレベル感が分かってくる感じになってきますね。Thank you, Amanda. Sure. And one thing I wanted to mention as well is our unique partnership with the Culinary Institute of America. They are located just 25 minutes from SUNY New Paltz's campus, and they're the #1 culinary institute in the world. For students who are conditionally admitted to the Culinary Institute and who don't meet their English language requirements, they can come to SUNY New Paltz in our Pathway program. We have a few students in the program now. They're studying English with us, and once they meet that required score that they need, then they will start in their program at the Culinary Institute of America. So if this is something of interest to you, you can apply to the Culinary Institute and then start English with us. はい、こちらですね、面白いパスウェイも持っているということで、なんとですね、世界で一番のカルナリースクールなので、調理学校っていう感じですかね、日本語にすると、との、提携もあるということで、ニューポルツからですね、だいたい、車で25分ほど離れているところに、カルナリースクールがあるということなんですけれども、こちらですね、もしこちらのカルナリースクールですね、に行く、英語力がない場合はハガティの方で、英語を学んでいただいて、そちらからのパスウェイということも、可能ということです。Thank you, Amanda. So now to get into cost. So at the undergraduate level, this is the cost breakdown for 1 year of study. So about $18,000 per year for tuition. And then we have the fees listed for university fees and health insurance, the health insurance being for 12 full months. The estimate for dormitory housing or residence halls that are on campus, plus the meal plan that goes with that, 3 meals a day in the dining hall. And then we have an estimate of all other personal expenses, whether that be books or supplies, anything else that might be added on. So the total amount to budget for is around $41,000. 41,340 is the exact amount we look for in order to issue your I-20 document for your visa. こちらですね、トゥーイション、授業料になってきますけれども、大体ですね、年間のそちら合計の費用が記載されていますけれども、大体ですね、1年の授業料っていうのが、こちらは、大体200万円弱ですかね、になってきますね。こちらの中には、もちろん、トゥーイションということで、授業料もそうなんですけれども、あとは保険なども、別途かかってきますので、その下の大体、40万円ぐらいですかね、が、こちらは、インシュランス、保険の費用になってきます。あとはその下ですね、やはり
ニューポルツに通われる方は寮に、滞在される方も多いんですけれども、寮の場合はミールプランとあとは、寮の費用を合わせて、だいたい170万円ぐらいでしょうかねになるということで、あとは一番下はこちらはパーソナルエクスペンスということで、お小遣いですね。こちらは人によってそれぞれ変わってきますけれども、そちらも合わせて大体の合計が一番下にある、4万1000ドルぐらいになってくるんですけれども、こちらですね、I-20、就学許可証を取得する際に、銀行からですね、ドル建ての、残高証明書をお取り寄せいただく必要があるんですけれども、そちらに、記載していただく、十分な、こちらは、費用ですねとなるのが、そちらの一番下に記載されている4万1340ドルは、こちらは1年の学費をきちんと、納められる、生活費を納められるということで証明が必要になってきます。Alright, thank you, Amanda. Sure. At the graduate level, like everything else at the graduate level, it's going to vary by your program, the cost, somewhat at least. So for MBA, our tuition is almost $26,000 per year. Students in the MBA program are usually taking 4 classes each semester. So it's a little bit more than most of our other programs. Programs like computer science or electrical engineering, they're usually only 3 classes a semester. So it's about $18,000 per year for tuition. Not listed here is our Masters of Fine Art program. You get an automatic scholarship if admitted to the program. So normally it would be $18,000, but the scholarship brings it down to around $11,000 per year. So it's a significant scholarship if admitted to our Masters of Fine Art program. You'll see all of the same similar fees listed here, university fees, 1 year, 12 months of health insurance, and then we have an estimate of the housing, meals, and all other expenses, which is the same no matter what program you're in. We don't currently have on-campus housing for graduate students, but there are apartments and rooms for rent that are walking distance from campus where our graduate students live. And then you'll see the I-20 totals at the bottom. So for NBA, about $49,000 for 1 year. For most other programs, $41,000, and then significantly less for the MFA program. And I should also make note that you will never have to pay all 1 year upfront. Our students pay per semester, and we even offer installment plans that are interest-free for students who need to set that up with the finance office. はい。こちらはですね、大学院の方の授業料になってきますけれども、そちら左側が MBA で右側が、それ以外の、大学院のクラスになってくるんですけれども、こちら大学院のやっぱり学科によっても授業料は少し変わってくるということなんですけれども、MBA はですね、特に他の学科よりも、少し多く授業を、受講しないといけないということで、必然的にちょっと授業料が高くなってくるようですね。あとは、こちらには記載していないんですけれども、マスターのですね、方の、大学院の方の、アートプログラムの方はですね、こちらも、自動的にですね、入学が認められたら、もうスカラシップ、奨学金がついてくるということで、だいたい1万8000ドルが、他の学科の授業料になってくるんですけれども、ファインアートの方の、専攻の方で、入学が認められた方に関しては授業料が1万1000ドルまで、下がるそうです。なのでこちらとてもすごくお安くいける、ような学科になっているので、アート系ですね、ファインアートの方のご興味ある方ですね、特にマスターの方はニューポルツとても授業料が抑えられる学校になってきますね。Thank you, Amanda. Sure. We do offer some scholarships and funding for students as well. So at the undergraduate level, we have a special scholarship called #YouAreWelcome here. This was a scholarship originally started by Temple University that spread to, I think, probably close to 100 universities now in the country offering this. So this is a 50% tuition scholarship that is renewable for all 4 years of study at the undergraduate level. This is available for students applying for next fall, 2022 or August start. And we do have an earlier application deadline of March for submitting your application as well as the scholarship application.
So to be eligible, you have to meet our academic admission requirements and then submit a separate essay or video essay answering a scholarship prompt. At the graduate level, we offer assistantships, which would give you work experience as well as course fee waivers and stipends. We have a special electrical engineering fellowship that's research-based, and that would also give you a course fee waiver. We have an MBA scholarship for your first semester that's $2,000, and it's just for international students who are admitted. And then I mentioned already our MFA, Masters of Fine Art, automatic in-state tuition scholarship. There are some others available depending on program of study, like ceramics and other specific programs, and they're all listed on our website. はい、こちらですね、スカラシップ、奨学金に関してのご説明になりますけれども、4年生の学科の方はですね、そちらにある通り、ハッシュタグ You are welcome here という、スカラシップがあるとのことで、こちらはですね、アプライするときに、こちらは、一緒にですね、スカラシップもアプライをしていくというものになってくるんですけれども、ちょっとですね、締め切りが変わってきます。締め切りがですね、先ほどお伝えした通り、5月1日ではなく、ちょっと早く3月1日の締め切りになってきますけれども、こちらの、You are welcome here のスカラシップに、応募していただいて、もしそれがですね、もらえる場合ですね、なんとトゥイション、授業料のところが半分になってきます。そしてこれ毎年、4年生大学の4年間在学中にリニューできるということで、その都度年度で、こちらはアプライができるそうです。なので1回だけのトゥイションじゃないですね。で、そして右側はですね、こちらは、大学院の方の授業料になってきますけれども、先ほど言ったように、ファインアートの方は元からもう、そちらに入学が認められれば、もう自動的に、こちらスカラシップがついてきますし、MBA の方もですね、MBA の方に、行かれた方、インターナショナルの方っていうのは、最初の年、$2000のスカラシップがいただけるそうです。あとはですね、他にもいろいろな大学院の方の、スカラシップもあるということです。Thank you, Amanda. So once you're admitted to one of our programs, our international office will send you your I-20 usually within 3 days of receiving your financial documents. Right now we're sending them digitally. And if we ever go back to sending them for physical packages, it's DHL Express at no cost to the student. We also provide some virtual orientation opportunities, so ways to learn and get oriented with the campus before you even arrive. And then once you come and you're on campus, we have a lot of activities planned, like campus tours, and just a lot of information to learn about the campus during that orientation period. And all of our advisors are here and at the ready to support you through the process from applying to arriving to our campus. はい、こちらですね、オリエンテーション&サポートということで、アプリケーションを出したらですね、ニューポルツの方はだいたい必要書類が全部提出できたら3日ほどで、就学許可書となる I-20 を、こちらは発行していただけるそうです。その後ですね、現地に来られてからの、現地でのオリエンテーションであったりとかサポートっていうのも、アマンダさんはじめ、他のスタッフの方ですね、インターナショナルオフィスの方が、しっかりサポートをしていただきます。私もですね、何度も、ニューポルトの皆さんとですね、インターナショナルオフィスの皆さんとやり取りをしていますけれども、とても手厚くケアをしていただけるので、留学前はもちろんなんですけれども、留学した後も学校で、現地でですね、留学生オフィスの方だったりとか、あとはその他の学部の教授だったりとかっていう方からのサポートもとてもしていただける学校になってくるので、その点すごくおすすめの学校になってきます。Thank you, Amanda. One other thing we provide for students that arrive, if you choose, we can pick you up from JFK Airport. It can be a lot arriving to a new country with new languages, probably jet lagged from long flights, and then trying to make your way to a campus that's an hour and a half away from the airport. So we do provide this service where we'll be at the airport with staff, with signs, as you see in the picture, to welcome you, help you get your luggage on the bus, and bring you back to our campus as a group. So this is one service that we offer just to make it a little bit easier for you when you arrive to the United States. はい、こちらですね、お写真にも、ありますように、こちらニューポルツですね、JFK のですね、
空港のピックアップも、ご手配をしていただけるそうなので、到着してすぐからもう、サポートを受けることができるので、これはとても本当ありがたいサービスになってますね。Alright, thank you, Amanda. Sure. So that's the end of my presentation, but we do have our contact information here. If you have further questions, you can email us, you can look at our website, and of course, contact our partners at SkyS. And I want to thank you so much for learning today about SUNY New Paltz with me. はい、アマンダさん、今日はお時間いただきましてありがとうございました。Thank you, Amanda. Thanks for your time today. Thank you. Bye-bye.